Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no yog ib hnub uas kaj zoo heev, muaj lub hwj tsaam zoo kuv los mus neb nam los yog los mus qhia me me txog kooj tshuaj ntawm no na, kooj tshuaj ntawm no yom. Kooj tshuaj ntawm no muaj lub npe hu ua Korea Pure, hais ua lus Askiv na. Tiam sis mas peb Hmoob ces peb tsis pom qab yuav tis npe hu li cas na, ua teb chaws Kaus Lim tuaj. Ces uas yog ib co tshuaj lawv ua zoo zoo coj los mus pab rau peb cov roj ntsha kom noj qab nyob zoo. Tiam sis mas kuv yuav los mus tham me me hais tias yog vim li cas qhov no thiaj tseem ceeb yom. Nyob rau hauv peb lub neej no no mas peb cov kev noj qab nyob zoo yog nyob hauv peb cov ntshav tag nrho lawm. Yog li no peb yuav tau los mus take care los yog los mus tu peb cov ntshav na, es kooj tshuaj no thiaj tseem ceeb heev. Mas uas coob coob tus nej hnov coob coob tus tham tham thiab ntau ntau leej qhia lawm, tab sis mas lawv tsis muab qhia mus li kuv qhia ntawm no kiag es kom sawv daws thiaj to taub. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias hauv peb lub cev nrog cev hauv no no mas nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv, tiam sis mas qhov tseem ceeb thib ib ces yog peb cov ntshav. Peb cov ntshav no nws yog cov tub rog hauv peb lub cev na, suppose li cov ntshav dawb thiab ntshav liab. Yog thaum cov ntshav no muaj zog lawm thiab zoo thiab ntshiab thiab tham mas xaj lawm no ces koj lub cev noj qab nyob zoo tshaj qub. Ho yog koj cov ntshav no nws no doog doog los yog phem phem los pwb pwb, muaj npa nham ntau tsav ntau yam ces koj tsis xav mob los yeej mob li na. Qhov kev mob no nws tsis yog ib yam, nws yuav muaj tas puas tsav puas yam xws li nej hnov hnov nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces yeej yog zaub mov mus rau roj ntsha ua xwb rau yus lub cev mob xwb na. Mas yog li no hnub no thiaj li neb nam thiaj los mus qhia hais tias kom tsoom Hmoob ua ntej tshaj plaws koj yuav mob es koj tos kom koj mob koj mam mus ntsib thaj maum xwb. Hnub no thov caw koj tig rov qab los mus saib xyuas koj cov roj ntsha, saib xyuas koj qhov xub qhov phaj, saib xyuas koj txoj kev noj qab nyob zoo, es los nrog peb haus kooj tshuaj los yog cov tshuaj ntawm no na. Cov tshuaj no qhov zoo thib ib ces yog mus ntxuav koj cov roj ntsha. Thaum roj ntsha zoo lawm ces koj cov ntshav khiav tuaj ti ti koj cov taw nqaij no na, ces koj cov taw nqaij no los mos los zoo thiab. Rau qhov peb lub cev hauv no mas nws muaj cua, muaj hluav taws, muaj dej, muaj zaub mov, txiv hmab txiv ntoo, muaj nqaij nyob rau hauv. Tiam sis tag nrho plaub yam no puav leej nyob nrog cov ntshav. Ces yog cov ntshav ntws txog qhov twg ces koj lub cev noj qab nyob zoo txog qhov ntawd. Twb tsis hais peb lub cev na, tej nroj tej tsuag los thaum tsis muaj dej lawm ces yeej kawg qhuav yeej kawg tuag xwb. Peb cov ntshav no nws yog cov tseem ceeb rau peb lub cev. Yog li no peb yuav tsum tau tig los mus take care los mus ntxuav peb cov ntshav kom zoo kom huv, kom muaj zog kom ua tau txoj hauj lwm zoo li ntuj tsawb teb tsim, es xwv kom cov ntshav thiaj tuaj mus pab tau peb lub cev. Nej sawv daws nej puas kheev hnov hais tias cov neeg lawv noj zaub noj mov ntev ntev los lawv tsis saib xyuas lawv xub qhov phaj, es txog thaum kawg lawv cov ntshav tsis zoo li lawm lawv mus lim ntshav. Thaum txog lub sij hawm ntawd lawm ces mus lim ntshav ntawd lawm ces tshuav tsis muaj pes tsawg hnub rau peb ua neej nyob lawm, feem ntau ces yog 1 xyoos rau 2 xyoos xwb yeej tag sim neej lawm. Yog li no yog koj hlub koj tus kheej, yog koj to taub nkag siab hais tias hnub no koj yuav sawv los mus saib xyuas koj txoj kev noj qab nyob zoo, du lug koj qhov xub qhov phaj, ces nrog peb yuav poom tshuaj no na. Cov me kwv tij phooj ywg, no yog tshuaj ntsuab xwb, noj nyob haus mus rau koj lub cev tsis muaj qhov phim los yog tsis muaj qhov nim no side effects li Amelikas hais, tsis mus ua mob lwm yam na. Lwm yam tshuaj mas koj noj mus pab qhov ntawd tas nws mus ua mob lwm yam tuaj, tiam sis cov no tshuaj tham mas xaj. Ces yog li no thiaj xav kom sawv daws tig los mus nrog peb xwb xa los yog nrog peb siv tus tshuaj ntawm no haus mus ntxuav peb cov roj ntsha. Tsis yog koj mob koj thiaj haus na, txhua txhua tus neeg yuav tsum tau haus. Txhob tos mob, mob ces haus ces yeej lig lawm na, ces yuav tsum haus ua ntej tsis tau mob. Mas tus tshuaj no muaj lub npe hu ua Korean Pure, uas yog ib co tshuaj uas lub teb chaws Kaus Lim tuaj ua los ntawm cov txiv pos nphuab thiab txiv pos tshauv thiab cov txiv uas no maj kiab los yog maj naum ntawd. Tab sis muaj ntau ntau yam zoo nyob rau hauv, tab sis mas lawv tsis muab hais qhia, lawv qhia me ntsis me ntsis li no xwb. Es lub nim no hom phiaj ntawm cov tshuaj no ces yog los pab peb cov roj ntsha. Ces thaum pab peb cov roj ntsha zoo lawm ces koj lub cev noj qab nyob zoo xwb xwb li na. Koj cov roj ntsha zoo ces zoo li cov tub rog nyob hauv koj lub cev no muaj zog thiab ua hauj lwm zoo ces tej mob tej nkeeg nyob hauv los nws yeej sawv tuaj tawm tsam ces thiaj xam maj ua rau koj lub cev rov qab zoo tuaj mus. Nej nco qab ntsoov, thaum ub na yog nej tseem hluas tseem yau nej muaj npa nham txog nej tej tes tej taw nej lub cev no qhov twg mob rwj pom riam raug pom dab tsi raug es ua paug rau lawm, ces muaj nqaij lwj nyob rau qhov ntawd lawm ces yog li no thaum nej nrhiav tshuaj coj los qhwv rau zoo es cov ntshav npuv tuaj mus ze ze ntawm qhov ntawd lawm ces xam maj ua lub rwj lub los yog qhov uas kiav txhab ntawd nws tawm tuaj mus nqaij hlav tuaj mus ti nkaus saum daim tawv no, ces khaus khaus ces ntshav tuaj ntag, ntshav tuaj ces thiaj khaus khaus na, ces ntshav ntws tuaj mus ces thiaj rov qab zoo los zoo li kuv sab tes no na. Mas kom sawv daws khaub cai thiab sawv daws nkag siab tias nim no cov ntshav no tseem ceeb txog npaum li cas. Es nej leej twg muaj lus nug li cas xav paub meej tshaj qhov no no los tim tuaj peb sawv daws cov npe nyob hauv qab no, es muaj dab tsi no los peb mam li nrog nej teb teb nej tej lus nug pub rau nej thiab. Es nco ntsoov nyias saib xyuas nyias tus kheej, nyias saib xyuas nyias txoj kev noj qab nyob zoo, nyias saib xyuas nyias nim no tsev neeg txoj kev noj qab nyob zoo, es kom peb sawv daws ntsej lub muag tshiab nce toj zog loj nqis hav zog nchav, thiab ua dab tsi los tsis nco nkees, peb thiaj li yuav ua tau lub neej raws li peb txoj kev ntshaw. Yog thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm ces peb yuav tsis xav mus khwv, tsis xav mus khwv lawm ces yuav plam tsis tau nyiaj, tsis tau nyiaj lawm ces yuav ua rau khoob khuam txom nyem, tsev neeg tsis muaj nyiaj them nuj them nqi, ces npa has yuav tuaj ib qho zuj zus ib qho zuj zus tuaj ces thaum no npa has loj. Mas yog li no peb txoj kev noj qab nyob zoo tseem ceeb heev li na. Yog thib ob kiag ntawm peb txoj sia xwb. Ua ntej txoj sia lawm ces qhov thib ob yog txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es kuv yog Phim Thiv, kuv zoo siab hnub no tuaj ntsib sawv daws. Es sawv daws hnov kuv cov lus ntawm no lawm muaj lus nug li cas no los sau sau ntawv hauv qab no na. Ho yog tsis muaj lus nug no los tiv tauj rau tus Facebook tus xov tooj los yog tus WhatsApp xov tooj uas nej muaj nyob ntawm no ces tus neeg ntawm no mam li nrog ab thib npais los yog nrog teb nej cov lus nug pub rau nej thiab, es nej thiaj li tau kooj tshuaj no coj mus siv mus tu nej cov ntshav thiab mus txhim kho mus pab rau nej lub cev muaj mob lwm yam ntau ntau yam. Cov kwv cov muam coob coob yeej hais hauv Facebook no lawm tiam sis kuv yuav hais cob coos kiag rau peb cov roj ntsha tseem ceeb txog npaum li cas. Ces hnub no kuv los mus piav los mus neb nam li no rau nej sawv daws xwb na. Noj qab nyob zoo, muaj lus nug li cas no los ho sau ntawv tuaj mus peb mam teb teb ntxiv rau thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, tshuav ib qho me me ntxiv thiab qhov no tsis nco qab hais rau nej sawv daws lawm na. Nej leej twg pom qhov video ntawm no lawm no los pag tas mas kuv qhia rau nej hais tias kooj tshuaj no yog cov tshuaj ntsuab ntawm no zoo heev li no. Tiam sis mas tam sim no peb tab tom nrhiav txais tuas thees thoob lub ntiaj teb no na. Tsis hais nyob rau Nyab Laj, Nplog, Khab Mim, Thaib, Phab Mab, Amelikas, Fab Kis, Australia. Yog nej leej twg hnov cov lus no lawm nej xav ua ib tug tuas thees los yog ib tug neeg nrog peb muag cov tshuaj ntawm no, peb zoo siab txais tos nej sawv daws na. Es nej pab sau ntawv thiab nim no sau nej tus xov tooj los yog tus npawb nim no WhatsApp los yog tus Facebook tuaj rau hauv qab no, es peb txaus siab yuav txais nej los nrog peb muag cov no na. Cov no peb xav muab muag mus kom thoob ntau lub teb chaws rau hauv lub ntiaj teb no. Es muaj dab tsi no los nej sau ntawv hauv qab no peb mam li tiv tauj nej los yog nej tiv tauj peb los tau thiab. Ua tsaug ntau, sib ntsib na.